Halo adik-adik, hari ini kita akan mendengarkan tentang kedahsyatan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Nah, untuk mengetahui ceritanya seperti apa, ayo kita lihat video berikut ini. Pemirsa TV Anugerah, kembali lagi bersama saya Katrin dalam acara Kupas Tuntas Kejadian Dahsyat. Siapa yang tidak kenal dengan tokoh Yesus yang viral akhir-akhir ini? Kembali lagi diviralkan oleh Yesus dengan kejadian dahsyatnya yang ajaib di Danau Galilea. Untuk mengetahui lebih lanjut, langsung saja kita sambung dengan rekan saya yaitu Sinta di Danau Galilea. Silahkan Sinta. Terima kasih Katrin. Baik pemirsa, dimanapun Anda berada, saat ini saya sedang berada di tempat kejadian perkara yaitu di Danau Galilea. Di Danau Galilea, Yesus mengadakan mujizat bersama murid-muridnya ketika bertolak ke seberang menggunakan perahu. Untuk mengetahui informasi lebih lanjut, saya akan mewawancarai salah satu murid Tuhan Yesus yaitu Bapak Petrus. Pemirsa, saya saat ini sudah berada bersama salah satu murid Tuhan Yesus yaitu Bapak Petrus. Halo Pak Petrus, halo. Pada waktu itu kan Bapak bersama-sama dengan Yesus dan murid-murid yang lain di atas perahu. Apakah Bapak bisa menceritakan jalan ceritanya bagaimana Tuhan Yesus membuat kedahsyatan pada waktu itu? Ya, waktu itu kami ingin pergi ke suatu tempat. Nah, saat itu kami menggunakan perahu. Dan saya bersama teman-teman saya itu sedang duduk dan Yesus itu tertidur di dalam perahu. Nah, seketika itu juga danau itu terlihat gelombangnya itu benar-benar membuat saya ketakutan. Angin yang begitu kencang itu buat saya dan teman-teman saya ketakutan. Tetapi Yesus tetap saja sedang tertidur. Akhirnya kami pun berteriak, "Yesus, bagaimana kita? Apa yang akan terjadi?" Nah, Yesus hanya dengan ketenangannya dia hanya bangun dan seketika saat itu dia meredakan danau yang sedang mengamuk itu. Dan itu saya sangat terkejut. Kedahsyatan Yesus memang benar-benar luar biasa. Yesus memang hebat, dia benar-benar Allah yang sangat hebat. Wah, Yesus itu sangat hebat tuh. Betul sekali, Yesus hebat. Oke baik Pak, terima kasih atas waktunya. Terima kasih. Demikianlah laporan singkat yang kami sampaikan dari tempat kejadian perkara yaitu Danau Galilea. Saya kembalikan kepada rekan saya, Katrin. Terima kasih Sinta atas laporannya. Pemirsa, terbukti bahwa Yesus adalah Allah yang hebat, yang berkuasa, dan mampu meredam segalanya. Demikian laporan singkat tentang kejadian Yesus hari ini. Kita akan bertemu lagi tentang kejadian Yesus selanjutnya. Saya Katrin, pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa. Adik-adik sudah tahu kan ceritanya? Tuhan Yesus itu dahsyat sekali ya. Tuhan Yesus itu hebat sekali. Tuhan Yesus mampu meredakan badai yang begitu besar. Tuhan Yesus mampu meredakan angin kencang dan juga hujan deras. Tidak ada satupun manusia yang bisa meredakan badai loh. Tapi Tuhan Yesus itu sanggup. Karena Tuhan Yesus itu Allah yang hebat, Tuhan yang kuat. Oleh karena itu kita harus menyembah kepada Tuhan.